Nā, e kite ana tātou, kei te piki haere te tokomaha o ngā matenga i te ngau a te kōwhiori. Me te aha, ko te nuinga o ngā ika a tēnei mate nei he Māori, he iwi moutere rānei. Arā, 40 ōrau o ngā matenga katoa, he Māori, he iwi moutere. Ka mutu, ko te iwi e kaha nei te patua, ko te iwi Pasifika. Anei rā a Te Āniwa Hurihanganui. E ngāwari haere nei ngā tikanga kōwhiori, engari kāre i rerekē mō ēnei kaimahi nei. It's been challenging, fatigue, we're all tired, there's a lot of driving around, we're driving all over the place, all over Auckland. Kua nui noa atu ngā whānau e whai āwhina ana. Nāwai i kino, kua kino kē atu i te nui o ngāi Māori e mate ana. I think a lot of the whānau will still be isolating and staying at home, not going out, you know, waiting till the numbers go down, because they're all a bit scared, you know, especially the nannies. Tata ki te 20 ōrau o te hunga kua mate he Māori. He pērā anō hoki mō ngā uri moana nui. Te nuinga o te hunga i raro i te 60 tau kua mate, he Māori anō hoki. E mōhio ana ngā ratonga hauora Māori ki ēnei nama, me ngā taumahatanga anō hoki. There is a lot of exhaustion, only because we feel that weight of of being able to be there to support our people and if we're not going to do it there'll be no one else. Kua noho rātou hei kaiwhakaora mō te nui o ngā whānau, rātou e whakamā ana ki te whai āwhina i ngā ratonga auraki. So even though a lot of whānau do have access to the GP, they don't normally engage with those services. So um, it feels like to us that we're their first point of contact. I te hōrapatanga o te mate Ōmikona ko ngā uri moana nui te papa. Ko rātou kei te tihi mō ia 100,000 kēhi, arā he 31 ōrau te nui. Kia mahara ake, he iwa orau noa rātou i tēnei whenua. When you've been distant to the reality of Covid-19, to deaths, to the seriousness of it, you start to feel a little bit distant from it. The reality for our people is that this has been very real. We know the concern, we know the pain. He mamae ka mau tonu mō ēnei hāpori whakaraerae e noho nei hei kai ki tēnei mate. Te Aniwa Hurihanganui, Te Karere.